Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Perlu wai drei syukur napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏng drei wơm tơtŭ skual tŭ niti rơkâo kơtăp bơkĕč đa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Čĕ mai tơngŏ drei čigang kông păn sasana Islam. Insya Allah, pă waktu ni ta akan hĭn tơm hŏng hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ka-9 lăm čơmnam hadis 40 An-Nawawiyah. Ina hadis ti 9, An Abi Hurairah Abdurrahman ibnu Sakhr radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma nahaitukum anhu fajtanibuh, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Fa innama ahlakal ladzina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Muttafaqun alaih. Abu Hurairah pĕ lu sahabat masyhur, ma'ruf di sisi manusia, kơ iu nge kơt lĕ Abu Hurairah. Abu Hurairah kơ jingir rơbŏh kơt, čơmnač ngăn rơbŏh kơt kơ Abdurrahman ibnu Sakhr. Abdurrahman ibnu Sakhr, bơnăn jing ngăn rơbŏh kơt. Ina masyhur di sisi manusia kơ găng kưn đai nge rơbŏh kơt. Kơ nge ñu Abu Hurairah. Ina ngai hasa kơt băt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hu bersabda, "Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu." Nabi kơt lĕ, rơkâo khitab napa sahabat, rơkâo či tŭ tơ mai pă umat Islam tŭng pih tŏ ti tơlam piphôp lôk. "Ma nahaitukum anhu fajtanibuh." Hơkĕ kông khao khă napa phŏng hơ, maka brei phŏng hơ čih wiêng tŏ ñu tah. Hơkĕ kông khao khă ñu năn. "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Čơmnač hơkĕ kông kâo pơđao, kâo bơngkop napa phŏng hơ, maka brei phŏng hơ ngă ñu. Ina ngă năn mastata'tum, ngă đai samatthaphiêp kông phŏng hơ ngă jơ̆ng. "Fa innama ahlakal ladzina min qablikum kathratu masailihim." Čơbai hơ lĕ gang ti zaman tơlâo phŏng ñu hô tơtuôl wĭ nieh, rơkâo kruh tơnă. Đai sa phŏng ñu kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Phŏng ñu hô kruh tơnă, tơm pŭ kruh tơnă, pŭ wĭ nieh, đai sa phŏng ñu sua lô. Nă, masalah ha čơmnun hô djă sua ôh kơ phŏng ñu či yêm sua. Ina ñu ach ngă brei pah pôl tal hơkĕ kông phŏng ñu ngă. Lăm hadis ni mơta masail lô, ta masalah lô. Lăm čơmnam masail rơkâo masalah tŭng pih năn kơ ti sa Jawami'ul Kalim. Ki iêu lĕ Jawami'ul Kalim. Hŏ anei lĕ hadis anei pnă kơ pơnta makna ñu tơliai, makna ñu lô. Ñu ptal ăt anei tơlŭm tơliai. Pơnơ̆ng iêu lĕ Jawami'ul Kalim, makna lĕ hadis kông pnă kơ pơnta ñu yŭm anei rơbah ñu tơliai. Masalah ti dua iêu lĕ sababun nuzul, rư kơ sebab-sebab kông ngă brei Nabi sallallahu alaihi wasallam kơt pŏk mem jai. Tơlam masa hadis anei. Ñu anăn Nabi Abu Hurairah kơ lĕ, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, rai hasa anăn Nabi hŭm jai, rư kơ jai khitab, jai khutbah nao pă phung sahabat. Faqala, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, wahai nơ̆ manusia tơ̆ng pih. Innallaha qad farada alaikum al-hajj. Fahujju. Nabi lĕ bơ̆t prăkăt Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭ čĕ kơtăp kĕč rư kơ hŭ kơmnăt, rư kơ hŭ pơwajib ataupun hŭ pơfardu brei phung hơ̆ ngă rukun haji. Fahujju, maka brei phung hơ̆ ngă ñu, tơh ñu. Faqala ar-rajul, ti bil anăn, nta sa ôrang lơkai hŭ sua nao pă Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akullu am ya Rasulullah? Atakah ngă ji mă kơni anăn drei djăp ngă ñu găl găl thŏn? Rư kơ yua pơ? Yua kơ bŭ, yua kơ ih pơtăt khŏng khai. Misal yua kơ ha thŏn drei ha blan. Rư kơ yua kơ smiăng drei ngă ha rai ha mlan mơ̆ waktô. Pơnơ̆ng sơmnuă rơbah sa ôrang lơkai anăn nao pă Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasakatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kơ pơnta Nabi sallallahu alaihi wasallam kơt hŭ člai khitab nao pă sơmnuă rơbah sa ôrang lơkai anăn ôh. Fa'ada ar-rajul. Anăn sa ôrang lơkai anăn hŭ sua tlăp nao kĕ, sua sa ƀăng kĕ, sa hing kơ klâo ƀăng sua. Sua lĕ, akullu am ya Rasulullah, sua lĕ ta ngă ji anăn găl găl thŏn, rư kơ yua pơ? Anăn klâo ƀăng sua kông sa ôrang lơkai anăn sua nao pă Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ti bil anăn faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kơ hŭ člai nao wă lĕ, law qultu na'am lawajabat. Anăn Nabi hŭ člai ôh, pơjia rơhôt mai, tal klâo ƀăng sua, wă Nabi člai lĕ, law qultu na'am lawajabat, bơ sĭn jia bil anăn kâo člai nao pă hơ̆ tơntu ih pơtăt haji mơ̆ng kơnăn anăn khlai anăn jia fardu găl găl thŏn. Thumma qala, hơtai anăn mai Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ hŭm jai tăn kơ, dharuni ma taraktukum. Dharuni ma taraktukum. Hŏ anei lĕ, brei hơ̆ ngă nao, brei hơ̆ anuwat nao, čang ƀĕč sua lô. Anăn ha jơmnuôn masalah tơ tơlam sasana Islam, kơ hŭ brei sua lô. Đa sa kơ đa sa ha jơmnuôn anăn, ha bil lĕ tê sua anăn ñu ngă brei kăn đe trăo nong, ñu ngă brei drei kăn đe trăo blah nao, drei hŭ smatơphip, hĭ nao ngă pơka anăn ôh. Jia sơdai yua kơ haji mă kơnei kông sa ôrang lơkai sua nao pă Nabi sallallahu alaihi wasallam, blah anăn Nabi hŭ člai ôh anăn. Yua đai kơ lĕ bơ sĭn jia kơ člai, tơntu ih pơtăt haji mơ̆ng kơni anăn. Ñu khlai anăn jia wajib găl găl thŏn, anăn umat Nabi Muhammad hŭ smatơphip, hĭ nao ngă ñu găl thŏn ôh. Anăn ñu ngă brei trăo nong, ñu ngă brei tuh sa metal umat kâo. Anăn maksud ñu. Yua kơ ha sa ayat Pô Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya' in tubda lakum tasu'kum." Ya ayyuhalladzina amanu, wahai tŏng pih gang kông iman nao čơpô Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tas'alu an asya'. Ti brai phŏng hơ pơlô kan sơmnuă čuai, ti sua lô ra čuai. Hơpĭ lĕ pơka năn, in tubda lakum tasu'kum. Bơ săn či pơka năn, hơpĭ lĕ gang člai mai ñu ngă brai pah pual na tơlam pui bơtăt phŏng hơ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hơpĭ lĕ sua hŭ jao gơng o kơ ñu ngă brai trai ni yap pêl hơtai. Inăn Allah Subhanahu wa Ta'ala lĕ, "La tas'alu an asya' in tubda lakum tasu'kum." Mơnăn masalah ti dua. Na, masalah ti dua. Masalah ti klâo, Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ lĕ, "Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Masalah ti dua kơ čimhin ti sa Nabi lĕ găl găl pơka kông kâo hŭ bơngkop nao ti ngŏ phŏng hơ, đao nao ti ngŏ phŏng hơ ngă, khă phŏng hơ ngă, ti brai phŏng hơ nao ngă čuai, fajtanibu. Brai phŏng hơ pơdơh, či đĕch khat ti brai nao ngă čuai. Lŏ nao čimhin ti dua, rơka clear ti dua ni hadis. "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Clear ti dua, Nabi lĕ, kĕ kông kâo đao hơ, brai hơ ngă, kâo bơnta, lơ̆m lĕ khăn, hơ hŭ sơmătơphip. Inăn sơmnuă sua lĕ jao kĕ čơng, Nabi đao, Nabi khă, lŏ nao Nabi hŭ lĕ mastata'tum o. Hơ ngă čuai, tui sơmătơphip hơ o. Lŏ nao clear ti sa Nabi lĕ, hơ ngă nao, tui sơmătơphip rơbah hơ, kông hơ ngă čơng. Inăn qala ahlul ilmi, ulama gơ̆ hŭ bă srai lĕ, atơnai ni hadis, clear ti sa, đa sa, či bă masalah munhiyah, masalah kông gang khă, gang khă mă kơni năn, ñu juăl, ñu hŭ nao o sơmngăp trai pơdơh ñu. Sơmngăp trai pi pơdơh ñu nao ngă ñu čuai nao. Yua kơ kĕ, khă lĕ lăk năn haram. Inăn trai pơdơh nao mơñum ñu hŭ nao o sơmngăp trai. Ni ƀuôn. Na, akal trai tuôl hâo. Tim jai plai čuai. Trai pơdơh nao čơng. Na hŭ, pĭ lĕ trai pơdơh nao ñu pah pual kĕ trai o gai. Wa? Bơnăn ñu čơng Nabi lĕ, "Ma nahaitukum anhu fajtanibu." Kĕ kông gang khă năn na, kĕ kông kâo khă. Hơ yua tăp pơdơh. Kơ yua lĕ masalah trai pơdơh mă kơni năn, yua kơ u tê hom kơni, kơ ñu hŭ nao sơmngăp trai pơdơh năn o. Ti dua, "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Ai čơm nač. Ha, pơka kông ngă pơđao wă. Nabi lĕ mastata'tum. Hơ ngă ñu tui sơmătơphip rơbah hơ. Tui sơmătơphip rơbah hơ yua kơ kĕ. U tê hom yua kơ smiăng. Inăn asas, rơka awal pih nai smiăng, lĕ khăn nai smiăng kông sempurna kơ smiăng tui čơbăp kông Allah Subhanahu wa Ta'ala, rơka Nabi khăn mai. Smiăng, sisa ñu jao tơng, rơka pi lĕ jao rukuk, jao kŭ rukuk, pi lĕ jao sujud, jao kŭ sujud. Inăn hơpĭ lĕ trai hŭ sơmătơphip hĭ ngă tui lĕ khăn ti sa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ mĕ o, trai ai smiăng tui sơmătơphip rơbah trai. Ai lĕ smiăng tŏ lĕ, rơka smiăng đei, rơka smiăng yua pơ kông trai ai ngă ñu čơng. Na bơnăn ih lĕ tafriq rơka ƀañ čai rơwiêng, Nabi lĕ ma nahaitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu. Pơ anăn, čhŏng kơ rơwiêng, hơkĕ kông nao bi pđa hŏng, hơkĕ nao bi khă. Pơ anăn masalah ti klâo. Masalah ti pă, Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ lač, "Fa innama ahlakal ladzina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim." Nabi lač, hâo bi niah, hâo binasa. Yơh, sơmgăp gang phŏng gang tlâo mơ̆ng phŏng hơư. Anăn Nabi khăn sơmnang nao mơ̆ng al-Yahud wan Nasara. Yahud wan Nasara. Lăm čơmnam kơ anăn kơ kông akbar, masail akbar, masalah rơ kơ pañ ha kông phŏng jơgang, al-Yahud. Al-Yahud, phŏng ñu sua nao pă Nabi Musa, mơ̆ng gơ̆ng kơ, mơ̆ng gơ̆ng kông hŏ săm ôh hi sua kơ bơntai phŏng ñu sua. Sua mơ̆ng gơ̆ng kơ. Mơ̆ng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mjai lăm surah Al-Baqarah. Hŏng atơnai ñu lač, Nabi Musa đaŏ phŏng Yahud sĭ lmô, an tadhbahu baqarah. Bơh nao mưh lmô nao čăp mô atgai, mưh nao sĭ nao, đăm ƀai ƀô jia. Phŏng ñu hŏ nao, čngăl. Hŏ masalah sua, lmô nao pua kơ, lmô nao giăng ñu pơ, gup giăng ñu pơ, pua ñu pơ. Kơ masalah, kơ gơ̆ng ni hŏ djă sua. Nă, kông djă yơh nă. Păng Nabi Musa lač an tadhbahu baqarah, nao mưh lmô atgai. Ñu pơ kơ đeh, kông djă gơ̆ng ñu nă, lmô ñu pơ, kông hơư khăn ngă nă. Kơ bơntai phŏng ñu sua, lač khă nă đư̆ đŏng. Lmô nao ñu pơ kơ ñu pơ. Anăn, čŏng krai, lač tơphal čŏng krai ñu ngă bơ̆ phŏng ñu kăn ta hŏ gơ̆ng, pŏng nao kai. Anăn lăm čơmnam masail rơ kơ masalah pĕ puăn kông hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda. Anăn tơ ê fawaid. Lăm čơmnam faidah nai hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kông kăt mjai. Kơ lăm čơmnam faidah. La yanbaghi lil insan idza sami'a amra Rasul sallallahu alaihi wasallam an yaqul hal huwa wajib au mustahab. Anăn faidah ti sa lăm čơmnam fawaid kơ hơpĭ lač tơkai măt Nabi mjai. Kơ tơkai hŏ čăm ƀĕč sua lač ta masalah anăn wajib, rơ kơ sunat, rơ kơ mustahab, rơ kơ ñu pơ. Hŏ čang sua. Tơkai ngă nao hơpĭ lač mta pañ ha, jing kơ lang mai, ƀiă anăn tơkai, săm tơkai čăp wĭ thi nao ka sua rơ đŏh srai ngă ñu pơ. Bơnai faidah ti sa. Lăm čơmnam faidah kơ, faidah ti dua. Anna kathratul masail sababun lil halak. Anăn hŏ jing tơkô snăng khia lô, hŏ gơ̆ng lô, sua lô, či mul het ngă bơgai wĭ niah. Bơgai yap pêl hơtai. Či bi seh yua kơ sua mơ̆ng gơ̆ng asma Allah, rơ kơ sifat, sifat wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rơ kơ ahwal gơ̆ng gao gai kiamat. Nă, gơ̆ng tơpĭ anăn hŏ djă tơkai nao đĭng đăl sifat lač khă nă gup giăng Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu pơ. Rơ kơ tơngăn ñu pơ, lê ñu pơ. Anăn hŏ kăn masalah kông tơkai djă sua anăn ôh. Đơ ta iman lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala mta kơ grup Quran sơmrăp. tơrai či gang kŭmpăn sasana Islam. Rơ̆ kơ ahwal yaumal qiyamah. Rơ̆ kơ rơ̆ng rao pĕ pon hŏng rai kiamat. Či lĕ azab, azab, či lĕ naim, rơ̆ kơ nikmat, siam kơ tŏ dalam syurga, rơ̆ krup kruan samrăp tơrai. Lơ̆m čơmnam faidah nơ̆ng kĕ kơ faidah čơng kroi, annal insan idza lam yaqdir ala fi'lil wajib kulluhu falyaf'al mastata'. Inăn nơ̆ manusia hơbê lĕ pơkăn wajib loh nao tơrai hŭ ngă jing o, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjul brơi tơrai wơ̆, inăn brơi tơrai ngă tui tai samatthaphiap kông tơrai ngă. Yua kơ utihom kơnai lĕ, sơmeng fardu, anăn ñu djă ñu sơmeng tơ̆ng, tui syarat syarat kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, rơ̆ kơ Nabi rai răp khan kơ tơrai. Bơ sĭn jing tơrai ngă jing o, tơrai ngă tui samatthaphiap tŏ lĕ kơ, rơ̆ kơ đih kơ tui samatthaphiap rơbŏh tơrai. Bơni yơh kơ či rahmat pŭ nơ̆t gơnam Allah Subhanahu wa Ta'ala mai pă tơrai tŭng pih kâo či gang kŭmpăn sasana Islam. Sơkhơm lĕ tơrai hŭ tơtul mơ̆ faidah mơ̆ng hadih Nabi sallallahu alaihi wasallam kông pơnă, kông prai makna tulum tuliai, insya Allah. Anăn wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.